Aba, bibili natin. Gusto mo kasi Pinoy. Balut Pinoy, kakain ka ba nun? Ano nga? Anong gagawin? Pinoy. Balut Pinoy. May Pinoy yan. Lamig. Sabi ilang mahilap to, mandali naman to. Wala go. Dala pa daw ito. Dala pa daw ito. Dala pa daw ito. Diba? Ang galing naman. Gawa ko pa. Finally, I'm winners too. Cadeias, popozuras fazendo o quadradinho. Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão. Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão. Rebola, for Brunão, bola, for Ganda ako. Go to that. Tapos na. Done make up. Tutorial. Ganda ka po? Oo. Anong oo? Opo. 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 Tata. Opo. Mama. Ganda. Tali. Daddy. Ganda Tali. Ilan taon na daw si Tali? 10. 10 yan? 1. 1. Very good. 1. 10. Hindi 10. 1 lang po. 1. Opo. 1. Hey everyone, I'm Tali. I just did it. I'm done. You see? I can. I see. I can. Sila makahintay.